Tukithi na mbere, William Samoei Ruto aciarirwe mwakani wa 1966, ya 1966, kaunti-ini ya Uasin Gishu. Indi imwe ari minista wa urimi. Ruto neethiritwe ari munini wa rais kuma mwaka wa 2013 mwaka mwanka wa 2022. Na kiri kithurano giki aracwaga giti kia urais na kiama kia UDA. Mwira Kirigia nathingatirite rugendo rwa Daktari William Ruto. William Kipchirchir Samoei Arap Ruto nirio riitwa riawe ria ubatithio. Ruto aciarirwe mwakene jwa 1966 ntuurene ya Sambut, kaunti ya Uasin Gishu. Ruto nyumene naambiririe kithomo kiawe cukuru ya Keritot Primary na nyumene secondary ya Wareng na kurikiria secondary ya Kapsabet nteere cia Nandi. Nyumene natonyere University ya Nairobi na kuthomera ndigiri ya utaaramu bwa imera jayo botany na ya nyomo kana wenda zoology na kumirikiria mwakene jwa 1990, na areendereithia kithomo kia PhD na kumirikiria mwakene jwa 2018. Unasema nini? Rugendo rwa gisiasa rwa William Ruto rwambiririe mwakene jwa 1992 kiri wathani bwa mututigi rais wa Arap Moi, na aria atwikire mwiki kigina kia gikundi kimwe kiria giatetaira rais uju, na aria mwakene jwa 1997 acwire giti kia mujumbe na gukiona na gucinda nchamba kathumba iria bacindanaga nabo. Kiri wathani bwa Moi, Ruto naerwe giti kia waziri wa kithomo gia nkathi cia iguru, na nyumene waziri wa Home Affairs, na nyumene aratwika waziri wa urimi mwakene jwa 2008. Mwakene jwa 2005, Ruto natumire ucore na Raila Odinga, na aria batongererie murengo jwa chungwa kuregana na katiba injeru. Watu wa Matete mnasema nini? Na Malava hapa jirani? Na ithuranone bia mwaka jwa 2007, Ruto nagwatire mbaru Raila Odinga gucwa giti kia urais, indi bacindwa ni Mwai Kibaki, ithurano biria nabio biaretire gacagaca na gutuma William Ruto kwandamwa ni magamba ja ICC. Mwakene jwa 2013, Ruto natumire ucore na Rais Uhuru Kenyatta rungu rwa murengo jwa Jubilee, na kwethwa munini wa rais ithuranone bia mwaka juu, giti kiria bacindire, indi ucore bwao buteta kuraja, na aria bwetire na mbere kugia unthu na kugia ruku buru igita ria nkethi gatigati ka Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta mwakene jwa 2018. Harambee! Gintu kiu ni giatumire William Ruto kwambiria kampeni ciawe cia kumerera mata giti kia urais na kuthiuruka ntere mwanya mwanya akiendagia kiama kia UDA na uuge bwao bwa bottom up, kiama kiria nyumene biagwatanire na biama bingi kathumba na kuthithia murengo jwa Kenya Kwanza, na aria kinya batambire mono ni kuregana na BBI. My friends, reggae will stop. Tutatembea pamoja na hustler. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja na hustler. Kama ni hii ya kazi ni kazi. Na tumekubaliana mpango yetu ni bottom up. Si tumejipanga tayari? Tunahitaji mtu ya kitendawili? Si tumejipanga? Wangapi wanasema tumejipanga? Ithuranone bia ntariki 9 mweri muthiru, William Ruto natumirirwe ja rais muthure ni nkiama ya ithurano na mianka ja IEBC. In accordance with the law, the constitution and the law, I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president. Gintu kiria nakio gitagwiriria athingati ba murengo juju jungi jwa Azimio la Umoja juria jutongetue ni Raila Odinga, baria baikirie igamba kotini inene bakiregana na mpumi iu, na aria o kairi nyuma ya agambithania mugwanja gukarira igamba riu nthiguru, baritejanirie muthenya jwa narua na Ruto kuumbana ja rais wa batano wa nthiguru ya Kenya. Habari njema kwa Wakenya wote. Mawira Kirigia, rugonone rwa mwanya, rugendo rwa William Ruto. Tukithi na